Le vilain caneton. Des brises d'été ondulaient l'herbe verte. Le lac bleu étincelait. Près du lac, une maman canard était assise sur un nid qui contenait 4 petits œufs et un grand œuf. Crac! 4 canetons humides éclorent. Quel monde gigantesque! Piaulèrent-ils. Le grand œuf n'avait pas encore éclos. « Je parie que c'est un œuf de dinde, » dit une grand-mère canard. « Les dindes ne savent pas nager. Ne t'embête pas avec ça. » Mais la maman canard ne quitta pas le nid. Elle s'assit et attendit. Finalement, le grand œuf s'ouvrit en craquant. Un grand canard gris en sortit. La maman canard le regarda. « Oh mon Dieu, dit-elle, tu n'es pas comme les autres. Peut-être es-tu une dinde? Voyons si tu peux nager. » La maman canard les emmena tous au lac. Elle glissa dans l'eau. Les canetons sautèrent dans l'eau aussi. Les canetons trempèrent leurs têtes et pagayèrent avec leurs pieds. Le grand caneton gris était capable de flotter comme un bateau et pagayer comme un champion. « Aucune dinde ne peut nager comme cela, » dit la maman canard. Elle le regarda glisser sur l'eau. C'est son grand caneton gris, après tout. « Venez avec moi, » dit la maman canard. « Je vous emmène rencontrer la bande. » Les petits canards nagèrent en ligne à travers le lac. Plein de canards vinrent pour rencontrer les nouveaux canetons. « 5 jolis canetons sont ici pour joindre la bande, » dit la maman canard. « Qu'est-ce qu'il a, ce vilain caneton? Il n'est pas comme nous. Il nage et caquette comme vous, » dit la maman canard. « Il est juste grand. » Les 4 petits canetons se sentirent vite à la maison, mais pas le vilain caneton. Il était frappé, becqueté, poussé et chassé. « Laissez-le tranquille, » dit la maman canard, mais les autres ne voulaient pas arrêter. Même ses frères et sœurs piquetaient le vilain caneton. « Personne ne m'aime, » dit le vilain caneton. « Je ne me sens pas à ma place ici. Je m'en vais. Je vais trouver ma place dans ce monde. » Et il fit ainsi, mais ce n'était pas facile. Le caneton rencontra des oiseaux sauvages et des chiens méchants. Il resta avec une poule et un chat, mais il n'était à sa place nulle part. Il continua à bouger. L'automne arriva. Un jour, le vilain caneton vit une bande d'oiseaux blancs. Ils planaient et tournaient dans le ciel. Le vilain caneton n'avait jamais vu de tels oiseaux avant. Il les aimait bien. Il voulait que les oiseaux restent avec lui. Mais il volait vers le sud pour l'hiver. Les gracieux oiseaux agitaient leurs énormes ailes en s'en allant et laissèrent le vilain caneton tout seul. La neige commença à tomber. Tous les lacs et marais gelèrent. Les vents d'hiver soufflaient. Le vilain caneton passa un moment difficile. Puis, les jours devinrent plus chauds. Le vilain caneton s'étirait sous le soleil de printemps. Il agitait ses grosses ailes. Bien vite, il volait. Un jour, le vilain caneton descendit dans un jardin et atterrit sur un lac. 3 des superbes oiseaux blancs nageaient. Le vilain caneton baissa la tête et attendit que les oiseaux se moquent de lui. Des enfants jouaient dans le jardin. « Regarde, un nouveau cygne est venu, » dirent-ils. « C'est le plus beau de tous les cygnes. » Le vilain caneton entendit les enfants et se regarda dans l'eau. À sa surprise, il vit un superbe oiseau blanc. Il était un cygne. Les autres cygnes le saluèrent. « Tu es le plus joli de tous les cygnes, » dirent-ils. Le vilain caneton rougit. « Je ne suis pas le plus beau de tous les cygnes, » dit-il. « Je suis le plus heureux de tous les cygnes. »